Sello de autor. Presenta El Giaour de Lord Byron. Presentación de la obra. El Giaour, Gabur en turco, o El infiel es un poema escrito por George Gordon Byron, publicado en 1813 y el primero de una serie de poemas de temática oriental. También es una de las primeras obras de ficción en tocar el tema del vampirismo. El Giaour, Gabur, tuvo un gran éxito cuando fue publicado, consolidando la reputación literaria y comercial de Byron. El Giaour, Gabur, demostró ser muy popular en todas sus ediciones del año 1813. En 1815 se habían publicado 14 ediciones cuando fue incluido en la primera recopilación de poemas de Byron. Su inesperado éxito llevó a Byron publicar 3 cuentos turcos más: La novia de Ebaides, en 1813, El corsario, en 1814, y Lara. Cada uno de estos poemas tuvo gran éxito y El corsario vendió 10.000 copias en su primer día de publicación. Estos cuentos llevaron al público la figura byroniana del héroe. El Giaour, Gabur, ilustra la idea de orientalismo en sus personajes. El protagonista, el Giaour, es un hombre occidental que viaja a Oriente y destruye el orden establecido provocando la muerte de Leila y matando a Hassan. Algunos críticos asocian a Leila, el personaje femenino de esta historia del que el Giaour se enamora, como una personificación de Grecia, víctima de la guerra entre el Imperio Otomano y Rusia. La destrucción de Leila simboliza los poderes coloniales que se disputan la tierra. Byron comentó irónicamente el éxito de estas obras orientales en su poema Beppo, de 1818. Oh, si tuviera el arte de la escritura fácil, que fuera de lectura fácil, rápidamente escribiría para deleite del mundo un cuento griego, sirio o asirio. Y te lo vendería, mezclando sentimentalismo occidental y algunos toques del mejor orientalismo. El pintor francés Eugène Delacroix utilizó la historia como inspiración para su pintura Combate del Giaour y El Pachá, de 1827. El poema influyó en las primeras obras de Edgar Allan Poe. Su primer gran poema, Tamerlán, imita en gran medida el estilo de El Giaour. Argumento. El origen de la historia se sitúa durante el viaje de Byron entre 1809 y 1810 junto a su amigo John Camjo Bowse. Mientras se encontraba en Atenas, Byron conoció la costumbre turca de arrojar al mar a una mujer culpable de adulterio envuelta en un saco. Un Giaour, turco, Gabur, es la palabra turca para designar a un infiel o no creyente y es similar a la palabra árabe kafir. La historia de El Giaour está subtitulada como un fragmento de un cuento turco y es el único poema narrativo de Byron. El autor diseñó la historia con 3 narradores que dan su punto de vista sobre una serie de acontecimientos. La historia principal está contada por Leila, una mujer que forma parte del harén de Hassan, que ama al Giaour y es ejecutada por Hassan, que la arroja al mar. En venganza, el Giaour mata a Hassan e ingresa en un monasterio debido a sus remordimientos. La historia contrasta las percepciones cristianas y musulmanas sobre el amor, el sexo, la muerte y el más allá. El poema fue escrito después de que Byron se hiciera famoso de la noche a la mañana tras la publicación de los 2 primeros cantos de las peregrinaciones de Childe Harold y refleja su desencanto con la fama. También refleja la tristeza, melancolía y lujuria de los 2 amores ilícitos del autor, con su medio hermana Augusta Lake y con Lady Frances Webster. La primera versión del poema fue escrita entre septiembre de 1812 y marzo de 1813, y una versión de 700 líneas fue publicada en junio de 1813. Varias ediciones sucesivas fueron publicadas ese mismo año, cada una más extensa que la anterior. La última y definitiva contenía 1.300 líneas, casi 2 veces el doble que la original. Mención de vampiros. El Giaour también destaca por su mención a los vampiros. Después de contar cómo el Giaour mata a Hassan, el narrador del Imperio Otomano predice que en castigo por su crimen, el Giaour estará condenado a convertirse en vampiro después de su muerte y a matar a sus propios seres queridos bebiendo su sangre, para su tormento y el de ellos. Byron se había familiarizado con varias leyendas sobre vampiros durante su viaje. La asociación de Byron con los vampiros continuó en 1819 con la publicación de El vampiro de John Polidori,
que fue inspirado por una historia inconclusa de Byron. El personaje protagonista, Lord Ruthven, estaba basado en el propio Byron. Polidori había trabajado previamente como médico personal de Byron, y los dos se separaron en malos términos. Para enojo de Byron, la autoría de El vampiro le fue atribuida e incluso fue incluida en el tercer volumen de las obras de Byron por demanda popular. Se cree que Polidori fomentó esta confusión para incrementar las ventas de su obra. Lord Ruthven es el arquetipo de la figura del vampiro romántico, descrito como un aristócrata sensual y decadente. Sello de autor. Presenta. El Giaour de Lord Byron. El infiel de Lord Byron. Traducción de Pedro Espinosa de 1864. Un recuerdo funesto, un pesar que vierte su lóbrega sombra sobre nuestro júbilo y nuestro dolor, al que la vida no logra arrojar luz ni oscuridad, para el que la alegría no es bálsamo, ni la aflicción acicate. Thomas Moore. Para Samuel Rogers, como pequeña pero sincera muestra de admiración por su genio, de respeto por su carácter y de gratitud por su amistad, este poema lo firma su solícito y fraterno servidor. Lord Byron. Ningún aliento quiebra la ola que se arrastra bajo el sepulcro ateniense. La tumba que rutilante sobre el acantilado da la bienvenida al esquife que vuelve a casa. Sobre la tierra que él salvó en vano. ¿Cuándo volverá a vivir semejante héroe? Clima apacible. Cada estación sonríe. Benévola sobre las bienaventuradas islas, que atisbadas desde la cumbre de las columnas, embelezan al corazón que acoge el paisaje, y ensalzan el gozo de la soledad. La mejilla del océano, con su tímido hoyuelo, refleja el color de incontables cimas, capturadas por la risueña marea, que baña estos edenes de las aguas orientales. Y si alguna vez una brisa pasajera agrieta el azul cristal de los mares, o barre una flor de los árboles, cuán bienvenido es ese aire manso, que despierta y aventa todos los olores. Pues ahí, la rosa del cerro o del valle, sultana del ruiseñor, la doncella para quien su melodía y sus 1000 cánticos se oyen en lo alto, florece ruborizada por el relato de su amante. Su reina a la reina del jardín, su rosa, que ni los vientos comban, ni las nieves hielan. Lejos de los inviernos de Occidente, bendecida por cada brisa y cada estación, devuelve su natural dulzura en suave incienso al cielo, y agradecido el firmamento le otorga su más bello color y su aromático suspiro. Hay allí muchas flores de verano, y muchas sombras que el amor compartirá, y muchas grutas, concebidas para el descanso, que acogen como huésped al pirata. Su corbeta, oculta en la profunda cala, acecha las proas que avanzan en paz, hasta que se oye la alegre guitarra del marinero, y la estrella del crepúsculo se vislumbra. Entonces zarpan en silencio, con quedo remar, resguardados por la rocosa orilla, y los merodeadores asaltan a su presa, y tornan en gemidos su canción. Cuán extraño que donde la naturaleza trazó, como si para los dioses fuera, un placentero paraje, donde encanto y gracia se fundieron, con el paraíso por ella engendrado, que justo ahí el hombre, amante de la discordia, el paisaje corrompa y torne en jungla, pisoteando brutalmente la flor, que creció sin cuentas ni cuitas. No exige el cultivo de su mano para brotar de esta tierra de jauja, sino que aflora sin reparar en cuidados, y lo corteja con dulzura y abundancia,
cuán extraño que allí, en remanso de paz, la pasión se subleve en su orgullo y reinen la lujuria y la violencia sin freno que empañan ese hermoso lugar. Diríase que los demonios, victoriosos, impusieron a los serafines asaltados, y tomaron los tronos celestiales los herederos del infierno liberados. Tan dulce el decorado, para el gozo nacido, y tan viles los tiranos que así lo asolan. Como quien se ha inclinado sobre los muertos antes de que el primer día de su muerte expire, el primer día de oscuridad en la nada, el último de peligro y sufrimiento, antes de que los implacables dedos de la descomposición hayan barrido las líneas donde la belleza perdura, para dar testigo del leve aire angelical, del embeleso del reposo que se posa en los suaves rasgos inertes que surcan la languidez de la pálida mejilla, y salvo ese triste ojo amortajado, que ni arde, ni ve, ni llora, ahora, salvo esa gélida mirada inalterable, donde la apatía de la fría cárcel consterna el corazón del doliente, como si pudiera condenarlo al destino que incita su temor, y al tiempo, su pensamiento. Sí, en esos momentos, nada más, durante breves instantes, en la hora traicionera, aún dudará del poder del tirano, tan justo, tan plácido, tan delicadamente impartido, primera y última mirada por la muerte revelada. Ese es el aspecto de esta costa. Esto es Grecia, pero ya no la Grecia de los vivos. Tan fríamente dulce, tan mortíferamente apacible, su naturaleza desalmada nos sobresalta. Del alma es el encanto en la muerte, que no parte con el último aliento, pero la belleza que temible aflora en la palidez que la lleva hacia la tumba, es el último resquicio oculto de expresión, un halo dorado que se cierne sobre la descomposición, el último rayo del sentimiento pasado. Centella de aquella llama, de creación divina acaso, que aún reluce, pero ya no da calor a su amada tierra. Región del valeroso jamás olvidado, cuya tierra, de la llanura a la cueva montañosa, fue hogar de la libertad y sepulcro de la gloria. Santuario del soberano. ¿Será cierto que esto es cuanto de ti queda? Acércate, cobarde esclavo encogido, dime, ¿no estamos acaso en las Termópilas? Estas aguas azules que te bañan, oh, servil vástago de los libres, habla, ¿qué mar, qué costa es esta? El Golfo, la roca de Salamina. Estos parajes, de historia aún desconocida, se erigen y te convierten de nuevo en quien eres. Arrebata de las cenizas de tus padres las brasas de su antiguo fuego, y que quien muera en la guerra añada al de los suyos un nombre temido, que hará temblar a la tiranía, y dará esperanza y honor a sus hijos, que también preferirán la muerte a la vergüenza. Pues la batalla por la libertad, una vez iniciada, si es legada por sangre de padre a hijo, a pesar de las frustraciones será siempre ganada. Contempla a Grecia, esta tu página viviente, y prométele una era inmortal. Mientras los reyes se ocultaban entre las sombras y dejaban una pirámide sin nombre, tus héroes, superando fatalidades, han dejado atrás la columna de sus tumbas, y han conquistado un monumento más poderoso, las montañas de su tierra natal. Tu musa dirige la mirada de los forasteros hacia las tumbas de quienes nunca morirán. Larga es la historia y triste sería relatar el paso del esplendor a la vergüenza. Ningún enemigo forastero pudo sofocar tu alma, que por sí misma se derrumbó. Sí, su propia humillación allanó el camino para las cadenas de villanos y déspotas. ¿Qué puede contar quien tu orilla pisa? Ninguna leyenda de los viejos tiempos, ningún motivo sobre el que la musa se alce hasta tus alturas de antaño, cuando el hombre era merecedor de tu tierra. Los corazones que nacieron en tus valles, las fogosas almas que acaso llevaron a tus hijos a realizar sublimes actos, ahora se arrastran de la cuna a la tumba, esclavos o, aún peor, siervos de un esclavo, e insensibles a todo excepto al crimen, mancillados por el mal que corrompe la humanidad, apenas superior a las bestias, ni siquiera atesoran la virtud del salvaje, con su pecho libre y valeroso. Hasta los puertos lindantes navegan trazando proverbiales tretas y antiguas artimañas, que distinguen al griego astuto, por ello y solo por ello renombrado. En vano apelará la libertad al espíritu por la esclavitud quebrado para que alce el cuello que corteja el yugo. No pienso lamentar más su pena, mas este será un relato triste, y quienes lo escuchen a buen seguro hallarán en quien lo cuenta motivos para penar.
asomando a lo lejos sobre el mar azul, avanzando por entre las sombras de las rocas, a ojo del pescador se asemeja al barco de un pirata de las islas o de un mainote, temiendo por su frágil cay que sortea la cercana, aunque incierta cala. A pesar de la fatiga del trabajo y sepultado bajo un mar de escamas, lento y firme gobierna el remo, hasta que la orilla segura de Port Leone lo ampara con la tenue luz tan propia de la noche de Oriente. ¿Quién llega a galope en negrísimo corcel? Aminorando la marcha, avanzando al paso, bajo el ruidoso traqueteo de hierro, los ecos cavernosos retumbando alrededor, latigazo a latigazo, salto a salto, la espuma que resuma por el costado del corcel parece proceder de la oceánica marea, aunque las olas agotadas ahora descansen, no hay tregua en el pecho del jinete, y aunque la tormenta arrecie es más mansa, joven Giaour, que tu corazón. No te conozco, desprecio tu raza, pero en tus facciones asoma ya lo que el tiempo fijará para no borrar jamás, aunque joven y pálido, tu rostro cetrino está carcomido por una pasión ardiente, aunque al suelo orientes tu malvada mirada y veloz cual meteoro te deslices, te veo pasar y reconozco a alguien que en los hijos de Osman hallará tan solo muerte y rechazo. Trotando a toda prisa, siempre adelante, atrajo mi mirada asombrada al verlo volar, como un demonio de la noche pasó y desapareció de mi vista, su aspecto y su aire imprimieron un recuerdo atribulado en mi corazón, y mucho después mi oído amedrentado percibía aún el trotar de su negro corcel. Espolea sus ijares, se acerca al acantilado, que proyecta su sombra en las profundidades, da media vuelta, cabalga a prisa, la roca lo oculta de mis ojos, comprendo que no es bienvenido viendo su mirada fija en quienes huyen, ninguna estrella lo ilumina, reluciente, mientras parte a paso ligero. Avanzó presuroso, pero antes de marcharse una mirada dirigió, cual si fuera la última, un momento detuvo su veloz corcel, un momento de reposo le brindó, un momento en el estribo se apoyó. ¿Por qué contempla el olivar? La luna creciente brilla sobre la colina, relucen las altas lámparas de la mezquita. Aunque demasiado remoto para oír el eco del lejano tufek, los destellos de sus jubilosos jazz disparos dan fe del celo musulmán. Anoche se puso el sol del Ramadán, anoche la fiesta del Bairam se inauguró, anoche. Pero ¿quién y qué eres tú, de atuendo forastero y mirada aterradora? ¿Y qué es todo esto para ti que ni te frena ni te ahuyenta? Se detuvo, con expresión amedrentada, que enseguida el odio reemplazó. Se levantó no con el airado fulgor, y el repentino rubor de la furia efímera, sino pálido como el mármol del sepulcro, más lúgubre aún en su espectral blancura. El ceño se le frunció sobre la mirada vidriosa, alzó el brazo, lo alzó con rabia y agitó con vehemencia la mano en alto, como si dudara entre volver o partir, impaciente por tanta espera su negro corcel relinchó con fuerza, él bajó la mano y empuñó la espada. Aquel sonido lo despertó de su duermevela como el ulular del búho altera el descanso. La espuela saja el lijar de la montura, lejos, bien lejos, cabalga por su vida. Veloz cual herido por un jerid arranca espoleado su asustado corcel. Dobla el escollo y la orilla ya no tiembla con el ruidoso traqueteo. Alcanza la peña, ya no se atisba su cristiana cresta ni su altivo semblante. Fue solo un instante, pero supo refrenar la briosa fiera por las riendas bien sujeta. Por un momento se detuvo, y luego huyó cual si la muerte lo persiguiera, pero en aquel instante, sobre su alma inviernos de memoria se cernieron y reunieron en ese punto del tiempo una vida de sufrimiento, una era de crímenes. Sobre aquel que ama, odia o teme, ese momento vierte el dolor de años. ¿Qué sintió él, oprimido a su vez por lo que más distrae el corazón? Aquella pausa en que caviló sobre su sino, quien nos hará aventurar su sombría duración. Aunque apenas existió en el registro del tiempo, fue una eternidad para el pensamiento. Pues es infinito como el espacio sin límite el pensamiento que la conciencia debe abrazar, capaz en sí mismo de abarcar una aflicción sin nombre, ni esperanza, ni final. El momento ha pasado, el Giaour se ha marchado, partió volando o tal vez cayó. Maldita la hora en que vino y se fue, pues selló la maldición por el pecado de Hasán que tornará el palacio en tumba, llegó y se marchó, como el simún, aquel presagio de ocaso y desdichas,
bajo cuyo aliento, feroz y extenuante, hasta el ciprés se encuentra la muerte. Árbol oscuro, triste aun cuando la pena del otro se desvanece, el único doliente infalible de los fallecidos. El corcel ha desaparecido del establo, ningún ciervo se divisa en la morada de Hassan, la fina tela gris de la araña solitaria se mece lentamente, sobre el muro extendida, el murciélago teje su enramada en el harén, y en la fortaleza de su poder el búho usurpa la torre del faro, asomado a la fuente el chacal aúlla, con sed frustrada y hambriento, ansioso, pues el arroyo se ha secado en su lecho de mármol, donde se esparcen la maleza y el triste polvo. Era grato antaño verlo brotar y perseguir la calidez del día, mientras saltando en lo alto el plateado rocío viraba formando asombrosos remolinos, y daba al aire un agradable frescor y vida al jardín verdeante. Era grato cuando las estrellas relucían, contemplar la ola de luz acuosa, y en la noche oír su melodía. A menudo jugó el pequeño Hassan en la orilla de esta dulce cascada, y a menudo sobre el pecho de su madre aquel sonido propició su reposo. A menudo la juventud de Hassan se vio aplacada por el canto de la belleza en su ribera, y más dulces parecían las diluidas notas de la música al mezclarse con la suya. Nunca más reposará la edad de Hassan sobre la orilla al ponerse el sol, el arroyo que colmaba la fuente se ha evaporado, la sangre que templaba su corazón se ha derramado. Y ya nunca más aquí se oirá voz humana rabiar, deplorar ni deleitarse. La última triste nota que avivó el temporal fue el furioso llanto fúnebre de una mujer. Eso cesó y llegó el sosiego, todo es silencio salvo la verja que bate cuando el viento sopla. Aunque arrecien sus ráfagas y la lluvia todo lo anegue, ninguna mano volverá a cerrar su aldaba. En las dunas era un gozo contemplar los toscos pasos de otro hombre, pues allí hasta la voz del dolor podía despertar un eco de alivio, como si dijera, no se han ido todos. Aún perdura la vida, aunque la encarne un solo ser. Por muchas cámaras doradas que la soledad bien sabrá preservar, bajo esa cúpula la descomposición lentamente ha abierto su macilento camino, y la penumbra se reúne sobre la verja. Ni el mismo fakir allí esperará, ni el caminante derviche allí se hospedará, pues ningún presente alegrará su demora. Ni el forastero cansado allí se detendrá para bendecir el sagrado pan con sal. Tanto la riqueza como la pobreza pasarán sin atender ni ser atendidas, pues la cortesía y la compasión murieron con Hassan en la ladera de la montaña. Su tejado, aquel refugio de los hombres, es guarida de la ávida desolación. El huésped huye del salón y el vasallo del campo, pues el sable del infiel su turbante partió. Oigo el sonido de pasos acercarse, pero no me saluda voz alguna. Más cerca, distingo cada turbante, y también un yatagán en vaina de plata. El primero de la banda vislumbro, un emir, con su manto verde, di. ¿Quién eres? Me inclino, salam, pues soy hijo del Islam. La carga que tan dignamente llevas parece pedir tu mayor cuidado, sin duda contiene una valiosa mercancía, que mi humilde corbeta con gusto atendería. Tus palabras me alivian, desamarra el esquife y aléjanos de la orilla silenciosa, no, deja aún la vela recogida y maneja el remo más cercano, y a medio camino de aquellas rocas, donde se estean las aguas encausadas, profundas y oscuras, reposa de tu esfuerzo, valientemente cumplido. Nuestro curso hemos seguido velozmente y con todo es el viaje más largo, por ventura, el viaje de... Sombría y lentamente se hundió, la plácida ola hasta la orilla mecida, lo vi sumergirse, según me pareció, en un remolino de corriente atrapado y revuelto. Pero era apenas la luna reflejada sobre el vigoroso cauce. Lo seguí hasta que de mi vista se perdió, y naufragó como un guijarro. Menguante, una blanca mancha perló la marea hasta burlar la vista, sus recónditos secretos duermen ya, patrimonio solo de los genios del abismo, que temblando en sus cuevas de coral, ni a las olas susurrar los osan. Elevándose con sus purpúreas alas, la lepidóptera reina de la primavera oriental, sobre campos esmeralda de Cachemira festeja al joven perseguidor y lo guía de flor en flor, persecución agotadora, tiempo derrochado, pronto lo deja, se eleva por las alturas, con el corazón jadeante y la mirada llorosa.
La belleza atrae al niño, ya crecido, con su policromo fulgor de alas salvajes. La frívola emboscada de miedos y esperanzas empezó en un antojo y terminó en lágrimas. Si conquistadas por idénticos males traicionadas, mariposa y doncella compartirán la aflicción de una vida de dolor y de sosiego perdido, fruto del juego infantil o del capricho adulto. El dulce juguete tercamente anhelado ha perdido su encanto al ser logrado, pues cada caricia que corteja a la presa va barriendo sus relucientes colores hasta desvanecer todo encanto, color y belleza. Deberá escoger entre volar o caer, sola. Con el ala dañada o el corazón sangrante, ¡ay! ¿Dónde reposarán las desventuradas? ¿Podrá acaso el ala herida elevarse de la rosa a la tulipa como antaño? La belleza devastada en un suspiro, ¿hallará la dicha en su maltrecha enramada? No, los insectos que jubilosos revolotean jamás posan el ala sobre los que fallecen, y el donaire derrocha misericordia por cualquier descarrío salvo el propio. No hay pena que una lágrima no merezca salvo el sufrir de la descarriada hermana. La mente, turbada por la congoja del culpable, es como el escorpión cercado por el fuego en un círculo que se estrecha al arder. Las llamas rodean de cerca al cautivo, hasta que por 1000 agonías colmado, y enloquecido por su ira, tan solo un triste alivio halla, el aguijón que guarda para sus enemigos y cuyo veneno jamás usó en vano con una sola punzada cura todo dolor y alcanza raudo su cerebro desesperado. Haz, pues, que la oscuridad del alma expire, o vive como el escorpión por el fuego cercado, así se encona la mente de arrepentimiento quebrada, discorde en la tierra, rechazada en el cielo. Tinieblas en lo alto, tormento debajo, a su alrededor llamas y en su interior la muerte. Hassan el oscuro desde el harén vuela, mas no detiene su mirada en mujer alguna, la inusitada persecución todo su tiempo roba, aunque no comparte el gozo del cazador. No estaba pues acostumbrado a volar así cuando Leila moraba en su saray. ¿Ya no mora Leila allí? Esa historia solo puede contarla Hassan. Extraños rumores en la ciudad afirman que aquella víspera Leila huyó, tras ponerse el último sol del Ramadán, y relucientes desde cada minarete millones de faroles proclamaron la fiesta del Bairam sobre el inmenso oriente. Fue entonces cuando dijo ir a los baños, donde el airado Hassan en vano la buscó, había huido de la furia de su amo a semejanza del paje georgiano. Y lejos ya del poder del musulmán lo había injuriado con el infiel Giaour. Algo de esto había Hassan imaginado, pero, aún enamorado, de su lealtad se convenció y ciegamente confió en la esclava, cuya traición una tumba bien merecía. Aquella víspera había ido a la mezquita, y de allí al banquete en su cabaña. Esa es la historia que cuentan sus nubios, que las mujeres a su cargo no supieron velar, pero otros juran que aquella noche, bajo la temblorosa luz de la pálida Fingari, al Giaour sobre su azabache corcel divisaron, cabalgando solo y veloz, con la espuela ensangrentada, junto a la orilla, y ni doncella ni paje tras él llevaba. Los negros ojos de Leila en vano describiría, mas si contemplas los de la gacela, tu imaginación hallará guía, tan grandes, tan lánguidamente oscuros, su alma revelan en cada destello que asoma tras sus párpados, brillantes como la joya de Jamshid. Sí, alma, y si el profeta de Ciro osara que su forma no es más que arcilla viviente, por Alá, yo replicaría que no, aunque del arco de Alcirat pendiera, que sobre la fogosa riada se tambalea, con el paraíso al alcance de mi vista, y todas sus huríes me llamaran sin cesar. Oh, ¿quién puede la mirada de Leila leer, y aún así ser fiel a esa parte de su credo según el cual la mujer no es más que barro, y juguete sin alma para el deseo del tirano? Hacia ella mirará el muftí y reconocerá que en sus ojos asoma el inmortal. En el color ardiente de su bella mejilla, las jóvenes flores del granado esparcen su juventud en inauditos rubores. Su pelo ondea como el jacinto cuando suelta libres todos sus rizos, entre sus siervas en el salón se erigía, a todas ellas superior, quienes barrían el mármol donde sus pies más blancos relucían que la nieve antes de caer desde las nubes sobre la tierra que la emborrona. Como el noble cisne pasea por el lago, así desfilaba la hija de Circasia, el ave más bella del Frangistán.
como alza su cresta el cisne alborotado, al rechazar la ola con orgullosas alas, cuando los pasos de un forastero oye en la ribera en que su agua linda. Así erguía Leila su blanco cuello, armada de belleza desafiaba intrusas miradas, hasta que los ojos del capricho se acobardaban ante el encanto que elogiar buscaban. Tan grácil y elegante era su paso, su corazón a su amante con ternura se debía, su amante, Severo Hasán, ¿quién era? ¡Ay! Este título no te correspondía. El Severo Hasán ha emprendido un viaje con 20 vasallos en su séquito, todos armados hasta los dientes, con arcabuz y yatagán. Enfrente va el líder, ataviado para la guerra, lleva en el cinto su cimitarra, manchada de sangre del mejor arnaute, de cuando en el paso a los rebeldes se enfrentaron, y pocos regresaron para contar lo sucedido en el Valle del Parne. Las pistolas que su cinto sujetaba pertenecieron antaño a un pachá, y aunque incrustado y bañado en oro, incluso los ladrones al contemplarlo tiemblan. Dicen que se dirige a cortejar a una mujer más devota que la que de su lado huyó, la infiel esclava que su enramada rompió, y, peor aún, por un giaour. El postrero sol ilumina la colina, y centellea en el arroyo de la fuente, cuyas benditas aguas, frescas y cristalinas, hacen las delicias del montañero. Tal vez aquí el perezoso comerciante griego encontrará el reposo que en vano buscaría en las ciudades más cercanas a su señor, temblando por su secreto tesoro. Aquí, de todos oculto, descansará, esclavo entre multitudes, libre en el desierto, y con el vino prohibido ensuciará la copa que el musulmán no debe apurar. El primer tártaro alcanza la brecha, visible por su turbante amarillo, mientras el resto en una dilatada hilera serpentean lentamente por la larga cresta. En lo alto señorea la cumbre de la montaña, donde los buitres afilan sus sedientos picos, de un banquete podrán gozar esta noche, que los tentará a bajar antes de que amanezca. A sus pies el cauce invernal del río ha menguado ante el sol de verano, y es ahora un canal inhóspito y desierto, salvo por los agónicos arbustos del margen. A ambos lados del camino de sirga yacen diminutos pedazos de grisáceo granito, desprendidos por el tiempo por un rayo de la cumbre envuelta por la celeste neblina. ¿Dónde se encuentra aquel que ha contemplado la cima de Leacura sin velos? Alcanzan la tumba de Pino al fin, Basmala. El peligro ya ha pasado, a lo lejos distingo la llanura abierta, allí azuzaremos los corceles con brío, anunció el chaus, y mientras hablaba, una bala le pasó silbando junto a la cabeza, el primer tártaro muerde el polvo. Sin tiempo para asegurar las riendas saltan a prisa los jinetes de los corceles, pero 3 ya no volverán a montar, los enemigos que los hirieron están ocultos en vano claman venganza los moribundos. Con el acero desenvainado y la carabina inclinada, algunos se apoyan en el arnés, resguardados tras su corcel, otros se esconden tras la roca más cercana, y allí aguardan el siguiente impacto. No se resignan dócilmente a desangrarse bajo el cañón de los taimados enemigos, que no osan abandonar su escarpado parapeto. Solo el fiero Hasán de su caballo no se digna descender y sigue su curso hasta que ardientes fogonazos en la vanguardia proclaman sin duda que los bandoleros han bloqueado el único camino, y a la ansiada presa pueden atacar. Su barba con ira rizó, y un rabioso fuego centelleó en sus ojos. Aunque por doquier las balas silban al viento, yo sobreviví a un momento más sangriento. Ahora los adversarios abandonan su baluarte, para pedir a los vasallos su rendición, pero las coléricas palabras de Hasán enfurecido son más temidas que el sable hostil. Ningún hombre de su pequeña cuadrilla entregó su carabina o yatagán, ni pronunció el cobarde grito, Amaun. Ya a la vista, cada vez más cerca, los adversarios, otrora ocultos, se muestran y saliendo de entre los árboles avanzan, algunos cabalgan sobre caballos de batalla. ¿Quién es su guía, de aspecto forastero, que a lo lejos ilumina con su mano encendida? Es él, ahora lo reconozco por su frente pálida, lo reconozco por el mal de ojo que exacerba su envidiosa traición, lo reconozco por el negro pelaje de su corcel, aunque de arnaute vaya ataviado, apóstata de su propia vil fe, nada lo salvará de la muerte. Es él, siempre bien hallado,
el amante de la descarriada Leila, el infausto Giaour. Al precipitarse el río hacia el océano, en su negro torrente desbocado, al envite del reflujo de la marea que con orgullo su azul columna yergue, numerosos remos contra la corriente luchan, y entre nubes de espuma en el oleaje se diluyen, mientras el remolino gira y la ola bate, enardecidos por el rugiente viento invernal, en el argénteo rocío del fragor de las olas el brillo del agua resplandece intensamente blanco sobre la orilla, que reluce y titila bajo tamaño estruendo. Así el río y el océano se encuentran, y se enfurecen sus olas cuando se reúnen, así topan los bandos a quienes afrentas mutuas, destino e injurias por sus caminos empujan. El estremecedor zarandeo de los sables en duelo, que restallan a lo lejos y zumban más cerca, sus ecos en el retumbante oído, el disparo mortal que silba en la distancia, el impacto, el grito, el rugido de guerra reverberan por este valle, más propio de un cuento de pastores. Aunque pocos sean, suya es la batalla, ni piden clemencia, ni perdonan la vida. Los jóvenes corazones ingenuamente se afanan en tomar y compartir la amorosa caricia, pero ni el mismísimo amor puede aspirar, a pesar de todo lo que la belleza ofrece, a la mitad del fervor que el odio confiere en el último envite a los adversarios, cuando, en pleno forcejeo, se ciñen en un abrazo que jamás ha de soltar su presa. La amistad se rompe, el amor se mofa de la fidelidad, pero los enemigos en la contienda mueren unidos. Con el sable cimbreando hasta la empuñadura, bañado ya en la sangre que él ha derramado, aún nacido por la mano cercenada que tiembla empuñada, a esa tea desleal. Atrás quedó el turbante, en dos partido por los pliegues, su holgada túnica rasgada por un bracamarte, carmesí como las nubes al alba, que, teñidas de rojo oscuro, le auguran al día un final tormentoso. Una mancha en cada arbusto donde quedó prendido un fragmento de su palampur, su pecho surcado por incontables heridas, su espalda contra el suelo, su rostro vuelto al cielo, Hassan ha caído, su ojo entreabierto aún observa al enemigo, como si tras la hora que marcó su destino perviviera aún su odio insaciable, sobre él se inclina el enemigo, consejo tan oscuro como el de quien más abajo se desangra. Sí, Leila duerme bajo las olas, pero él yacerá en una tumba más roja, el alma de ella escogió bien el acero que enseñó a sentir a tan alevoso corazón. Él invocó al profeta, pero su poder fue vano contra el vengativo Giaour. Invocó a Alá, pero sus palabras se alzaron desoídas o no escuchadas. Necio pagano. ¿Debería acaso la oración de Leila pasar inadvertida y la tuya ser escuchada? Esperé mi hora y me uní a los bandidos para a su vez capturar al traidor. Mi cólera se ha sembrado, el mal está hecho, y ahora me voy, aunque parto solo. Tintinean las campanas de los camellos al pastar, su madre miraba al cielo desde la celosía, vio perlarse el rocío del crepúsculo sobre el verde de los prados, ante sus ojos. Se pone el sol, mas su séquito no tardará. No podía descansar en la enramada del jardín, ahora aguarda tras los mimbres de la más alta torre. ¿Por qué no llega? Sus corceles son veloces, tampoco se amedrentan ante el ardor del verano. ¿Por qué no manda el novio su prometida ofrenda? ¿Se le habrá enfriado el corazón? ¿Será su púa menos afilada? Oh, falsos reproches. El tártaro aquel ha alcanzado ya la cima de la montaña más cercana, con cautela por la ladera desciende, y ahora serpentea en el fondo del valle, lleva su ofrenda sobre la montura. ¿Cómo osé creer que su corcel era lento? Mi generosidad compensará con creces su pronta llegada y fatigado camino. En la verja el tártaro quedó alumbrado, apenas mantenía su débil cuerpo en pie. Su negra mirada presagiaba una desgracia, aunque tal vez fuera por el cansancio. Sus ropas estaban manchadas de sangre, aunque tal vez fuera de su corcel. Se sacó una prenda del bolsillo. Cielo santo. El turbante rasgado de Hassan. Su calpá castroso, su caftán manchado. Señora, a una terrible dama su hijo ha desposado. Mi vida he salvado aunque no por clemencia, sino para traerle esta prenda empañada. En paz descanse el valiente, cuya sangre se ha derramado. Maldito sea el Giaour, pues suya es toda la culpa.
un turbante grabado en la piedra tosca, una columna envuelta por la maleza, en la que hoy apenas puede leerse el verso del Corán que llora por el difunto, señalan el lugar donde Hassan murió, víctima en esta hondonada solitaria. Allí descansa un verdadero osmanlí, como ningún otro que en la Meca se haya arrodillado, que haya rehusado el vino prohibido, que haya rezado con el rostro vuelto hacia el santuario las oraciones una y otra vez repetidas a la solemne voz de Alá. Y aún así, murió en manos de un extraño, de un forastero en su tierra natal, murió cuando iba armado, y sin ser vengado, por lo menos con sangre. Ahora las doncellas del paraíso impacientes a sus salones lo invitan, y el oscuro Edén de los ojos de Laurí se abrirá sobre él, siempre resplandeciente. Ya llegan, con sus verdes pañuelos al viento, y reciben con un beso al valiente. Quien cae luchando contra un Giaour merece una enramada inmortal. Pero tú, falso infiel, te retorcerás bajo la vengadora guadaña de Munkar. De su tormento escaparás tan solo para vagar por el trono perdido de Iblis. El fuego no saciado, insaciable, se alzará a tu alrededor, en tu fuero interno y tu corazón, ni el oído puede oír, ni la lengua narrar las torturas de este infierno interior. Pero primero, para a la tierra como vampiro volver, tu cuerpo debe ser arrancado de su tumba. Tu espectro rondará tu tierra natal, y sorberá la sangre de toda tu raza. De tu hija, tu hermana y tu esposa, a medianoche, drenará el caudal de la vida, mas odiarás el banquete que sin falta deberá alimentar tu lívido cadáver viviente. Tus víctimas, antes de perecer, en el demonio a su padre verán, te maldecirán, y tú serás su maldición, tus flores por el tallo se marchitan. Pero una de las que por tu crimen muere, la más joven, la más querida, te bendecirá y te llamará padre. Esa palabra consumirá tu corazón en llamas. Pero debes terminar tu cometido y dar cuenta del último rubor de su mejilla, el último brillo de sus ojos y su última mirada vidriosa, que contemplarás mientras se hiela, azul y sin vida. Con tu mano no consagrada arrancarás sus rubios mechones, los mismos que en vida cortabas para llevarlos como muestra de tu afecto. Pero ahora se los has arrebatado, en homenaje a tu desesperación. Empapados de la sangre de tu sangre gotearán tus rechinantes dientes y tu labio enjuto, luego te dirigirás a tu oscura tumba, donde retosarás con gules e ifrits, hasta que estos horrorizados huirán de aquel espectro más desdeñable que ellos. ¿Cómo llamáis a aquel solitario Caloyer? Sus rasgos he visto antes en mi país natal, aunque muchos años atrás. Caminando con premura por la desierta orilla, lo vi apresurarse raudo y veloz como nunca un corcel ha servido a su jinete. Pero una vez vi ese rostro, ya entonces marcado por el dolor interno, jamás pude olvidarlo. Hoy respira con el mismo espíritu oscuro, como si hubiera la muerte marcado su mirada. Por la marea de verano hará 2 trienios que a nuestros frailes se unió, aquí la calma lo ayuda a soportar alguna acción oscura que nunca revela. Jamás durante la oración vespertina, ni tampoco ante el confesionario se arrodilla, y es ajeno al incienso y a los cánticos que por los cielos se elevan. Merodea sombrío en su solitaria celda, y calla su fe lo mismo que su raza. El mar desde la tierra pagana cruzó y hasta aquí ascendió desde la costa, aunque no tiene aspecto de otomano y es cristiano apenas en sus rasgos. Diría que es un renegado descarriado, arrepentido de la decisión que tomó, aunque evita nuestro sagrado santuario, y no prueba el vino ni el pan benditos. Suntuosos obsequios a estos muros ofreció para comprar el favor de nuestro abad, pero si fuera yo prior, ni un día más permitiría que el forastero aquí morara, o encerrado en la celda penitenciaria lo condenaría a sobrevivir sus días. A menudo en sus visiones menciona a una doncella arrojada al mar, sables enfrentados, enemigos que huyen, agravios vengados y un musulmán fallecido. En el acantilado lo han visto seguir delirando a una mano ensangrentada recién arrancada de su extremidad original, invisible para todos salvo para él, que lo invita a unirse a su tumba y lo alienta a arrojarse al océano. Oscura y antinatural es la mirada que refulge tras su negro hábito, el fulgor de esos ojos dilatados deja ver mucho de tiempos pasados. Aunque varíe, su tono es inequívoco, y quien lo mira a menudo lo lamenta,
pues en sus ojos acecha un nefando maleficio, indescriptible pero que revela un alto e insaciable espíritu, que se impone y domina. Y como el ave que aunque las alas baten no logra volar frente a los ojos de la serpiente, los demás temblarán bajo su mirada, que no podrán evitar y a la que sucumbirán. Cuando un fraile asustadizo con él se cruce estando a solas, de buen grado se retirará, cual si sus ojos y su amarga sonrisa contagiaran a otros pavor y maldad. Rara vez se digna sonreír, y cuando lo hace entristece ver que solo se burla del sufrimiento. Cómo tuerce sus pálidos labios. Luego quedan inmóviles, diríase que para siempre, como si el pesar o el desdén le impidieran volver a sonreír. Ojalá así fuera, pues su siniestro regocijo jamás del gozo podría proceder. Pero más triste sería aún tratar de adivinar los sentimientos de antaño de ese rostro. El tiempo no ha fijado sus facciones, los rasgos claros con los malvados se mezclan, y su semblante conserva un cierto brillo que revela una mente aún no degradada a pesar de los crímenes que ha vadeado. Cualquiera alcanza a ver la sombra de sus díscolas acciones y su justa condena. Un observador atento logrará atisbar su alma noble y distinguida descendencia. Pero ambas le fueron conferidas en vano, el dolor las pudo cambiar y la culpa enturbiar. No era nada vulgar la morada en que esas nobles dotes se alojaron, hoy en cambio su mera visión provoca poco menos que terror. La choza destechada, devastada y desgarrada, apenas detendrá el paso del caminante, la torre, derribada por la guerra o la tormenta, si bien aún conserva alguna almena intimida y arredra al ojo forastero. Los arcos con hiedra y los pilares solitarios son testigos altivos de glorias pasadas. Arrastra despacio el atuendo en que se envuelve por el largo pasillo de columnas, con aspecto temible, observa sombrío los ritos que santifican la pila. Mas cuando el cántico hace temblar el coro y se arrodillan los monjes, él se retira y a la luz de la tintineante antorcha su rostro refulge en el porche, allí se detendrá hasta que todo termine, y oirá la oración sin en ella tomar parte. Ahí junto al muro apenas iluminado se quita la capucha, su negra melena cae y le cubre enmarañada el pálido entrecejo, como si la misma Gorgona allí hubiera trenzado el más negro mechón de serpientes, que su aterradora frente oculta. Rehúsa el juramento del convento y deja crecer sus execrables mechones, aunque el resto del cuerpo con nuestro atuendo viste. Y no por devoción, sino por orgullo, dona riqueza a unos muros que jamás oyeron de su voz ni voto ni palabra sagrada. Fijaos. Ahí está. Mientras las armonías alzan sus altas plegarias al cielo, esa lívida mejilla y ese aire pétreo mezclan desafío y desespero. San Francisco, aléjalo del santuario. O sufriremos la furia divina manifestada en una atroz señal. Si un ángel maligno jamás se ocultó tras una forma mortal, fue la suya. Por toda mi fe en el perdón del pecado, ese aspecto no pertenece a la tierra ni al cielo. Al amor los más blandos corazones son proclives, mas este ni es ni será por entero suyo, demasiado tímidos para compartir sus sufrimientos, demasiado mansos para enfrentarse al desespero. No, solo corazones adustos en solitario sentirán la herida que el tiempo jamás ha de sanar. El duro acero de la mina debe arder antes de adquirir brillo, sumergido en las llamas de la caldera se ablanda, y funde sin dejar de ser el mismo. Templado según tu deseo o voluntad, te ayudará a defenderte o a matar, un escudo para momentos de peligro o una espada para derramar la sangre de tu adversario, mas si toma la forma de una daga, que quienes su hoja afilen estén prevenidos. Así la pasión ardiente y las artes de mujer pueden transformar y domar al corazón adusto. Estos le darán nueva forma y templanza, y lo que de ellos resulte perdurará, aunque habrá de romperse antes de volverse a doblar. Si la soledad sigue a la pena, huir del dolor es alivio escaso, el páramo del corazón vacío agradecerá el dolor que lo haga menguar, aborrecemos lo que no podemos compartir, incluso la felicidad en soledad sería pena. El corazón que ha conocido la desolación solo en el odio encontrará alivio. Es como si los muertos pudieran percibir la gélida lombriz que por su cuerpo repta, y se estremecieran con el trepar del reptil, que se deleita sobre su corrompido sueño, sin poder siquiera ahuyentar las frías bestias que de su polvo se nutren.
Es como si el ave del desierto, cuyo pico desata el torrente de su corazón para aplacar el piar de sus hambrientas crías, sin lamentar jamás la vida a ellas concedida, desgarrara su devoto, impetuoso pecho, para volver a su nido y encontrarlo vacío. El dolor más placentero que el desdichado siente es el embeleso del lóbrego vacío, el desierto sin hojas del espíritu, el derroche de sentimientos estériles. ¿Quién iba a querer contemplar un cielo sin nubes ni sol? Mucho mejor el rugir de la tormenta que jamás volver a afrontar las olas, arrojado tras la guerra de los vientos solitario náufrago a orillas de la fortuna, entre la sombría calma y la silenciosa bahía, condenado a un lento, desolado deterioro. Mucho mejor hundirse por el impacto que consumirse lentamente sobre las rocas. Padre, tus días han transcurrido en paz, pasando el rosario y encadenando oraciones para pedir que cese el pecado ajeno, libre de crímenes y preocupaciones, salvo los males pasajeros que a todos azotan. Ese fue tu sino desde la juventud, sabrás guardarte de los arrebatos de pasiones intensas y desbocadas, que confesarán tus penitentes, cuyos pecados y sufrimientos secretos en tu puro y piadoso pecho hallarán reposo. Mis días, aunque fueron pocos, transcurrieron con gran dicha y mayor pesar. Viviendo entre el amor y la lucha, he logrado escapar al hastío de la vida, ora unido a amigos, ora rodeado de enemigos, siempre aborrecí la languidez del reposo. Nada me queda para amar u odiar, nada alienta ya mi esperanza ni mi orgullo, preferiría ser la bestia más vil que trepa por los muros de la mazmorra, antes que pasar la montonía de mis días condenado a la meditación y el recogimiento. Late en mi pecho el deseo de reposar, aunque sentirlo no me ofrece descanso, pronto saciará mi destino ese deseo, y podré dormir sin soñar lo que fui y aún seguiría siendo. Por oscuros que mis actos te parezcan, mi memoria no es hoy sino la tumba de la felicidad ya fallecida. Mis esperanzas, oh condena, mejor habría sido morir con ellos que soportar una vida de tormentos constantes. Mi espíritu se contrajo para no tener que resistir la ardua agonía del dolor incesante, y no buscó voluntariamente la tumba del viejo necio y el joven Troan. No temo mi cita con la muerte, y en la batalla habría sido bello que el peligro me hubiera empujado a actuar como esclavo de la gloria, y no del amor. A ella me he enfrentado, mas no por honor. Desprecio los laureles ganados o perdidos, para otros dejo el camino que lleva a la fama y la paga del mercenario. Mas coloca de nuevo ante mis ojos lo que para mí es mayor recompensa, la doncella a la que amé, el hombre al que odié, y seguiré los pasos del destino, para salvar o matar, tal como exigen, abriéndome camino entre el acero y el fuego. No dudes de estas palabras de alguien que volvería a hacer lo que ya antes ha hecho. La muerte es aquello que los altivos combaten, los débiles sufren y los desdichados imploran. Deja que la vida vaya con el generoso. Si jamás temblé ante los ojos del peligro cuando fui noble y feliz, ¿voy a hacerlo ahora? La amé, fraile. Más aún, la adoré. Tal afirmación podría hacerla cualquiera, pero yo la probé con hechos y no con palabras. Hay sangre en la espada torcida, una mancha que del acero jamás se borrará. La sangre fue derramada por ella, que murió por mí, sangre que templó el corazón de quien yo odiaba. No, no te turbes, tampoco te arrodilles, no cuentes esta muerte entre mis pecados, absuélveme de este acto, pues era un hombre hostil a tu credo. El mismísimo nombre de Nazaret producía la inquina de su pagana cólera. Necio ingrato. Mas por haber blandido un hacha en su robusto puño y sufrido heridas por Galileos causadas, el cielo turco ante él se abrió, las huríes aún lo estarán esperando impacientes ante la puerta del profeta. La amé, el amor hallará su camino incluso por senderos que los lobos temen, y si reúne el coraje, difícil es que la pasión no obtenga recompensa alguna. No importa cómo, dónde ni por qué, no la busqué ni suspiré en vano, aunque a veces, con remordimiento, deseo en vano que ella no hubiera vuelto a amar. Murió, no oso decirte cómo, pero fíjate, lo llevo escrito en el rostro. En él puede leerse la maldición y el crimen de Caín, en letras que el tiempo no ha borrado. Mas antes de condenarme detente, yo no cometí el acto, sino que fui su causa,
Él hizo lo que yo mismo habría hecho si ella hubiera sido infiel a más de uno. Desleal hacia él, él asestó el golpe, fiel hacia mí, yo me libré de él. Aunque quizá Leila mereciera su condena, su traición significó lealtad para mí, a mí me ofreció su corazón, lo único que la tiranía no puede conquistar. Y yo, llegué tarde para salvarla, mas le di cuanto pude, y fue un leve bálsamo, una tumba a nuestro enemigo. Su muerte no me pesa, mas el destino de ella ha hecho de mí alguien que bien habrás de odiar. La suerte de él estaba escrita, él lo sabía, advertido por la voz del fiero Tahir, en cuyo oído, como sombría premonición, silbó el disparo que acechaba la muerte, mientras dirigía a su tropa al lugar donde cayeron. Él también murió en el fragor de la batalla, donde ni el sudor ni el dolor se sienten, una desesperada apelación a Mahoma, y una oración a Alá fue cuanto salió de sus labios, me reconoció y me buscó en el combate, contemplé su cuerpo tendido sobre el suelo y vi consumirse su espíritu, atravesado como el leopardo por el acero del cazador, no sintió ni la mitad de lo que siento yo ahora. En vano intenté encontrar los restos de una mente herida, cada rasgo de aquel cuerpo sombrío revelaba rabia, pero no remordimiento. ¿Qué no habría dado la venganza para marcar de desolación su perecedero semblante? El arrepentimiento tardío de aquel momento, cuando la penitencia ha perdido su poder de arrancar el terror de la tumba, no brinda ya ni alivio ni salvación alguna. Los temperamentos fríos tienen la sangre fría, su amor apenas merece ser así llamado, pero el mío era como el río de lava que arde en las llamas del corazón del Etna. No hablaré dejándome arrastrar, ni de amor ni de las cadenas de la belleza, el rubor de la mejilla y la vena hirviente, los labios que saben torcerse pero no lamentar, el fuerte latido del corazón y la locura, los actos audaces y el temple vengativo, y todo lo que he sentido y aún siento, presagio de amor, de un amor que fue mío y que se reveló en amargas señales. Es cierto, no pude gemir ni suspirar, solo pude obtener su amor o morir. Muero, pero habiendo poseído, pase lo que pase, ya he sido bendecido. ¿Debo ahora maldecir la suerte que escogí? No, de todo despojado, ante todo impasible, salvo ante el pensamiento de la muerte de Leila, ofréceme el placer junto con el dolor para que pueda vivir y volver a amar. Sufro, mas no, venerado confesor, por aquel a quien maté, sino por la que murió y hoy descansa bajo las cadenciosas olas. Ojalá una tumba en la tierra tuviera, que mi corazón herido y mi mente dolida pudieran compartir su angosto lecho. Era ella un ser de vida y de luz, al verla en la mirada que daba su impronta y aparecía allí donde volvías la vista. La estrella del alba de la memoria. Sí, el amor es la luz celestial, un destello del fuego inmortal compartido con los ángeles y conferido por Alá, para elevar de la tierra nuestros bajos deseos. La devoción da alas a la mente, pero en el amor el mismo cielo desciende, un sentimiento por el Altísimo conferido que aleja los pensamientos sórdidos. Un rayo de aquel que todo lo creó, su gloria abrazando el alma. Sé que mi amor era imperfecto, como el que los mortales por ese nombre llaman, tenlo por malvado, si te place, pero dime, acepta, que ella no fue culpable. Ella era la certera luz de mi vida, que se apagó. ¿Qué iluminará ahora mi noche? Ojalá aún brillara para guiarme, así fuera hacia la muerte o la enfermedad. ¿Por qué te sorprendes? Quienes han perdido la alegría presente o la esperanza futura ya no soportan dócilmente el dolor, y en su frenesí al destino acusan, en su locura cometen actos horribles que solo suman más culpa a su tormento. Ay, el pecho que se desgarra por dentro no es capaz de sufrir por el pesar ajeno. Aquel que de la felicidad conocida cae no teme el abismo que le espera. Terribles como los del aberrante buitre, venerable anciano, mis actos te parecerán, leo aversión en tu rostro, también para soportar esto he nacido. Es cierto que, cual ese ave rapaz, sembrando terror me he abierto camino, pero aprendí de la paloma a morir sin conocer otro amor. El hombre debe aprender esta lección de aquello que ha osado desdeñar, el pájaro que canta entre helechos, o el cisne que nada en el lago una pareja, y solo una, tomará. Deje al necio con su deambular, que con desdén contempla a quienes cambiar no pueden,
que comparta sus gestas con jóvenes jactanciosos. Yo no envidio sus variados placeres, y considero a esos débiles, sin corazón inferiores al solitario cisne, y peores que a la banal doncella a la que dejó confiada y traicionó. Tal vergüenza al menos nunca probé, Leila. Todos mis pensamientos para ti fueron mi bondad, mi culpa, mi fortuna, mi pesar, mi esperanza en lo más alto, yo en lo más bajo. En la tierra no hay otra como tú, o, si la hay, para mí existe en vano. No soportaría ver a una mujer que a ti se asemejara, pero que no fuera tú. De los crímenes que mancillaron mi juventud, en este lecho de muerte, doy testigo de su verdad. Es ya demasiado tarde, tú fuiste, y aún eres, el delicioso desvarío de mi corazón. La había perdido, y aún así respiraba yo, aunque no fuera el aire de la vida humana. Una serpiente se enroscaba a mi corazón y envenenaba mis pensamientos. Ajeno a cada segundo, detestando todo lugar, estremecido rehuí la naturaleza, cuyos colores, antes cautivadores, la negrura de mi pecho de oscuro tiñeron. El resto ya te es conocido, de mis pecados sabes y de la mitad de mi pesar, mas no me hables de penitencia, sabes que pronto he de partir, y aunque tu sacro sermón fuera cierto, ¿puedes acaso deshacer el mal ya cometido? No me tomes por ingrato, pero este dolor mío no busca en la iglesia alivio alguno. El paradero de mi alma permanece en secreto, y si sientes piedad por mí, no digas nada. Si pudieras devolver a mi Leila a la vida, entonces pediría tu perdón y que mi causa defendieras en las alturas, donde las misas compradas ofrecen gracia. Cuando la mano del cazador haya arrancado de la cueva en la jungla a sus gemebundas crías, ve y alivia a la solitaria leona, mas no quieras banalizar ni aplacar mi angustia. En días pasados y momentos felices, cuando corazón con corazón el goce compartían, y florecían las enramadas en mi valle natal, yo tenía, ¿lo tengo ahora? Un amigo. Te pido que a él ofrezcas esta prenda, en honor a los votos de juventud. Quiero advertirle de mi final, aunque las almas absortas como la mía apenas retornan a distantes amistades, mas mi nombre mancillado él aún estima. Es extraño, pues supo él predecir mi condena, y yo sonreía, entonces era capaz de sonreír. Mientras su voz apelaba a la prudencia, y me advertía ya ni siquiera sé de qué. Pero ahora en mi recuerdo susurran sus palabras en las que apenas reparé. Dile que sus premoniciones se han cumplido. Él se conmoverá al oír la verdad, y deseará que sus palabras no hubieran sido ciertas. Dile que, por haberlo desoído, muchos amargos momentos nuestra dorada juventud atravesó. Entre el dolor, mi titubeante lengua intentó bendecir su recuerdo antes de fallecer, pero tal vez el cielo habría montado en cólera al oír al culpable por el inocente orar. No le pido que no me culpe, lo sé demasiado noble para herir mi nombre. Aunque ¿de qué me sirve ya el honor? No le pido que no me llore, tamaña frialdad podría parecer un desprecio. ¿Acaso hay algo que pueda honrar más el ataúd de un hermano que las viriles lágrimas de la amistad? Llévale este anillo, a él perteneció, y revélale todo lo que has presenciado. El lastroso armazón, la mente arruinada, el sufrimiento que la pasión ha causado, el pergamino arrugado y las hojas esparcidas, marchitas por la otoñal ráfaga del dolor. Punto. No digas que fue un destello de la imaginación, no, padre, no, no fue un sueño. Ay, para soñar hace falta dormir, yo solo vi y deseé llorar, aunque no pude, pues las sienes candentes hacían retumbar mi cerebro, como ahora. Deseé derramar una sola lágrima, eso habría sido algo nuevo y querido. Lo deseé entonces y aún lo deseo ahora, mas mi desconsuelo es mayor que mi voluntad. No derroches tus plegarias, el desconsuelo supera también tu piadosa oración. No querría, aunque pudiera, ser bendecido, otro paraíso que el reposo no anhelo. Fue entonces, palabra, padre, cuando la vi, sí, de nuevo con vida, reluciente en su blanco cimar. Como a través de la nube gris la estrella que ahora veo, así la vi a ella que es infinitamente más bella. En la penumbra veo su tintineante destello, la próxima noche será más oscura. Y yo ante sus rayos me presento, despojado de vida, puro miedo viviente. Divago,
Padre, porque mi alma se acerca a la meta última. La vi, Padre, y me alcé, con mi aflicción en el olvido, a toda prisa salí de mi lecho y la abracé contra mi desolado pecho, la abracé. ¿Qué fue lo que abracé? Ningún cuerpo respiraba entre mis brazos, ningún corazón respondía a mis latidos, y aún así, Leila, tuya era la forma. Tanto has cambiado, mi amada, que aunque mirarte puedo no logro sentirte. ¿Fue tu belleza jamás tan fría? No me importa, mis brazos envuelven aquello que siempre desearon abrazar. Pero ay, aferrados a una sombra sobre mi solitario corazón se postran, mas allí está, en silencio aguarda, con suplicantes manos me llama. Con el pelo trenzado y sus negros ojos, supe que era mentira, no podía morir. Pero él está muerto, vi cómo lo enterraban en la hondonada donde pereció. No regresará, pues de la tierra no puede desasirse. ¿Por qué, entonces, estás tú despierta? Supe por alguien que las olas arrastraron el rostro que veo, el cuerpo que amo, supe que sucedió una horrible tragedia. Eso quise decir, pero mi lengua no respondía. Si es verdad y de tu oceánica cueva vienes para requerir una tumba más grata, oh, que tus húmedos dedos acaricien mi frente para que deje de arder, o pósalos sobre mi abatido corazón. Forma o sombra, seas lo que seas, por piedad jamás vuelvas a abandonarme. Lleva mi alma contigo más allá de donde sopla el viento y la corriente arrastra. Este es mi nombre y esta es mi historia, confesor, a tu discreto oído susurro el tormento que me mortifica, y agradezco tus generosas lágrimas que mis propios ojos jamás podrán verter. Tiéndeme en la más humilde tumba, no alces una cruz sobre mi cabeza, no grabes ni nombres ni emblemas que el forastero curioso pueda leer, o que detenga el paso del peregrino. Pereció y ni su nombre ni su estirpe han dejado recuerdo ni rastro, salvo lo que callar debe el padre que lo confesó el día de su muerte. Este fragmentario relato es cuanto sabemos de aquella a quien amó y de aquel a quien mató.